Hai duhdawtmi nan zaten cibai le. Tuiṭum cu kuangkuah ka run kio ding. A duhtui hrangih thaw em em kuangkuah te hi ka run kio ding ih, hihi ka kholhfai ṭheh zo, a netabik ah tidai ka ciah ih ka run kio thlang mai ding. A hmaisa ah siti hi tam tuk lo tein ka tuah ih, hi khasuan rang ka can dipmi te a si, hmui dingin ka vun kio ta. Khasuan rang hi an ra hmui ṭheh in, ngapih hi hizat te hin ka rawih. Ngapih te thawn ka run kio ding. Kio dan hi a dangdang a um ih, tua phunkhat tein ka run kio ding. A caan caan ahcun in kio dan pangai lo te ih kio tla hi a thaw ve ngaingai. Hi ngapih le khasuan rang te hi an ra hmui ṭheh tiangin a hmaisa ah hin in ka run cok rero ta. Thakser so ih ka kio ding ih ruangah hnakphek hi ka thlah ih ngam lo ahcun thlah lo khal le a theih thotho. Cule hnakphek tla hi an ra hmui zik thlang tein hihi pazun choh a si ih ka vun thlah. Pazun choh te hi fai tein ka kholh ih ka kholh ṭheh, tisa te thawn in khengte ah ka ciah ta. Cumi ṭheh le ka kholh le ih cumi te a si. Cule hihi ngachoh nga tarep a si ih ka run thlah le ngachoh kan rawih duh lo a si khal le a theih thotho, pazun choh lawngin khal le kio theih thotho. Tite hin ka cok ka cok khawm ih an ra hmui ṭheh thlang ti hrawngin kuangkuah te tla hi ka run thlah le. Cule ka rawihmi pawl cu cite, ceta hmoh, pengan piayi maw, soy sauce, cule hihi oyster sauce a si. Oyster sauce te thawn in. Tite hin ka vun cok khawm ṭheh ih kuangkuah hi cu reipi kio tla a ṭul cuang lo, an ra hmin ol. Awle, ziangso ṭul lai, a alhang lam te tla hi ka run tep ta ih a ṭul nawn lo, thaw ve nasa. Tite hin ka vun cok deuh ih rei lo te ka hngak ih lak a ngah thlang a si mai. Thaw ve nasa. Kuangkuah hi cu a duhtui hrangah a hel in ei khal a thei ih, cun rei lo te suan sok ih a sing ṭuh ih ei khal a thei ih, cun tihang ah maw, hmeh kio ah maw, tivek ih ei khal a theih thotho, mai duh dandan tein a duhtui hrangah thaw em em. Kuangkuah kio dan phun tampi ummi lakah phun khat ten ka run tarlanmi a cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah siseh, follow, like le share-nak te thawn thazaang in pe ih in rak bawmtu nan zate parah ka lungawi. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha uh le.